Agora pra ele é nenhum aqui. Molestar nele, eu vou pagar. Eu vou fazer. Eu vou te pagar. Ali vai pegar um bundo pra ir. Eu vou fazer. Papa, papa. Lesu lu kandi. Oh, fai kalau, fai kalau. Eru. Hah? Alah, ini pun tak lah. Okay, jadi tak. Nelayan sih mudah juga. Ah, mati mati. Kita yang tu, tidak.